A destra eh, la prima a destra Allora, il 16 però serve uno che va giù davanti al fine Ecco è già saltato Infatti è troppo filante lui 7-8 dai Bisogna andare piano Eh ma non ce la fanno Aspetta qui eh Orca Madosca ha preso il paletto Già vabbè un po' a vedere Ambe Chi è che c'è il sci? Che c'è il sci? Va a vedere la claffiola che si è cascata Dai Dai voglio io Aspetta qua Però No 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 Non la faccio con questa Ancora fa con questa No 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 no